Felly, nawr fi'n gwneud pwdin ceirios ac almond, sydd literally nightmare pudding fi. Sa'n hoffi fel ceirios fel hwnna. Fi'n hoffi ceirios fresh yn ddim fel hwnna, a sa'n hoffi almond. So fi'n mynd i wneud bach o newidiadau, fel fi'n gallu bita fe. A o'n nhw ddim i wybod bod fi ddim yn hoffi'r peth yma. Irwch y tin popi a gosod papur gwrthsaim. Torrwch y ceirios yn chwarteri. Dim problem so blaen iawn. 240. Dyma ni, ti'n gwybod y drill? Sa'n hoffi nhw ti beth, os dim ots os maen nhw'n chwarter neu hanner. Maen nhw'n flasu'r un peth. So, be dwi wedi glywed, de? Ti'n gallu rhoi, os ti'n rhoi chdi bach o flawd yna fo, mae hynna'n mynd i helpu peidio cael nhw i sincio'r gwylod, oce? So, dwi'm yn gwybod os di hynna'n mynd i weithio neu beidio, ond mae'n tis fel trio, de. Fi yn gwybod bod pwyso'n really bwysig gyda pobi. So fi'n mynd i actually cymryd sylw, achos mae pethau gallu mynd really wrong os chi'n cael hwnnw iawn. Dyna chi wedi cael rhybydd swyddogol. Pwyswch bopeth yn gywir, y blawd, powdr popi, ymenyn, siwgr, croen lemon, cnau almond, y cyfan yn y fowlen. Yna, torrwch 5 pwy mewn i'r cymysgedd. Tasg anodd i rai. Dyma beth sy'n bygio fi am goginio, oce? So dwi'n bita llwyth o wyam, ond dwi dal ddim yn gallu torri nhw'n iawn. A sut ma'n gwneud o, dwi ddim yn gwybod? Ddim fel na Mei. Mae hwnna ddim yn gweithio. Okay. Sorry, cut. A nid Mei ydy'r unig un sy'n cael trafferthion. Cawlach llwyr. Nawr fi'n deall pan mae pobl ar bake-off yn dechrau crio. Fi bydd y cyntaf yn crio ar bwrdd i dri. Dim ots faint oed da chi, at bwy da chi'n troi pan mewn penbleth. Mab! How do I lift this bowl up from the mixer? Plygwch y ceirios mewn i'r cymysgedd a rhoi'r cyfan yn y tin popi. Ac i orffen teinwch almonds ar y top, ac i mewn â fo i'r popdy am 20 munud.